Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukurulillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah sahabatku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mengawali majlis ilmu kita, tentu tak lupa untuk kita selalu bersyukur pada Allah. Alhamdulillah, Allah masih sayang pada kita. Allah masih memberikan kita rahmat, taufik dan hidayahnya, sehingga ringan kaki melangkah ke masjid, punya niat untuk hadir di rumah Allah ini. Barangkali selalu saya ingatkan, banyak saudara-saudara kita jangankan mendirikan solat berjemaah, ingat solat pun kadang-kadang ada di antara sahabat kita yang tak ingat langsung solat. Main kat MRT, yang ke kedai kopi, banyak. Nah, alhamdulillah Allah pilih kita menghadiri solat berjemaah di rumah Allah. Selepas solat berjemaah, kita duduk sekejap dalam majlis ilmu. Ini semua murni atas rahmat dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan senantiasa Allah memberikan kita rahmat, taufik dan hidayahnya, dan tak lupa maghfirahnya juga. Salawat dan salam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, Jumaat yang lalu kita sudah bahas satu hadis, cuman hadisnya tidak habis, separuh aja. Hari ini kita cuba menghabiskannya, menyelesaikannya pembahasan itu, di mana Al-Faqih menuturkan dari ayahnya, dari Rasulullah SAW. Kita ulang lagi hadis itu biar paham, bahwa Nabi bersabda, "Ma min yaumin illa wa yanzilu minas sama'i khamsun minal malaikah." Tiada satu hari pun, artinya setiap hari kata Nabi akan turun 5 malaikat di berbagai tempat. Jadi ada 5 malaikat akan turun di berbagai tempat, yaitu ahaduhum, yang pertama di Makkah, itu pertama, itu dah kita bahas ya. Yang kedua wasani bil Madinah, di Madinah pun sudah kita bahas. Wasalis di Baitul Maqdis, di Baitul Maqdis. Ini yang belum kita bahas ya. Warabi', yang keempat di maqabiril muslimin, di daerah perkuburan orang Islam. Wal khamis, yang kelima di aswaqil muslimin, yaitu di pasar-pasar tempat orang Islam berkumpul. Nah, itu hadisnya panjang ya. Saya bacakan lagi. Fa ammal ladzi yanzilu bi Makkah,
Adapun yang turun di Makkah, fayunadi, ada seruan, laman taraka faraidallahi ta'ala faqad kharaja min rahmatillahi ta'ala. Ada malaikat turun di Mekah, dia berseru, siapa-siapa yang meninggalkan kewajipan yang Allah dah fardukan, siapa-siapa tidak mau mengerjakan perintah Allah yang Allah fardukan, maka dia terkeluar dari rahmat Allah. Dia tidak akan dapat rahmat Allah. Saya tidak akan ulang lagi kerana Jumaat lalu sudah saya bahas waktu barangkali. Wa ammal ladzi yanzilu bil Madinah, adapun yang turun di Madinah, ya, wa yunadi, ada seruan juga. Apa seruannya? Ala man taraka sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad kharaja min syafaatih. Malaikat yang turun di Madinah berseru, siapa-siapa yang tidak mengikuti sunnahku, membenci sunnahku, keluar dari sunnahku, maka dia tidak akan dapat syafaat aku nanti di yaumil akhir. Ingat jamaah, mungkin kemampuan kita untuk mengikuti sunnah Nabi belum sesempurna lah, tapi paling tidak jangan kita benci orang buat sunnah. Kadang-kadang kan sudah tak ikut sunnah, dia kutuk orang buat sunnah, itu masalah. Baik, saya sudah bahas, tidak diulang-ulang lah. Sekarang masuk pembahasan yang selanjutnya, yaitu wa ammal ladzi yanzilu bi Baitul Maqdis. Ini kita mulai bahas. Adapun malaikat yang turun di Baitul Maqdis, yaitu di Palestina, fayunadi, dia berseru, ala man iktasaba malan haraman lam yaqbalillahu ta'ala sa'ira amali. Subhanallah min zalik. Malaikat yang turun di Baitul Maqdis, dia berseru, ingat, ya, ingatlah, barang siapa mengumpulkan harta yang haram, maka Allah Ta'ala tidak akan menerima semua amalnya. Titik. Jadi malaikat yang turun di Baitul Maqdis mengatakan apa? Siapa-siapa yang mengumpulkan harta yang haram, maka Allah menolak semua amalnya. Jamaah yang berbahagia, satu hal barangkali, ini kita bicara tauhid. Sebagai seorang muslim, sebagai orang beriman, kita wajib percaya, pertama, ajal, maut Allah tentukan, itu satu. Yang kedua, rezeki Allah tentukan, wajib percaya. Yang ketiga, jodoh, pertemuan. Nah, saya akan bahas satu tentang rezeki. Saya heran, 1000 kali heran. Semua orang Islam ditanya, yakin tak rezeki itu Allah yang tentukan? Yakin. Tapi diambil dengan cara haram. Jamaah, Allah dah tentukan rezeki kita. Berapa banyaknya kita tak tahu, itu kadar. Katalah, ini contoh, Allah tentukan rezeki kita, katalah contoh 500,000. 500,000. Itu faham tak? Nak diambil cara halal pun 500,000, nak ambil cara haram pun 500,000. Dia tak akan bertambah dan tidak akan berkurang. Kenapa orang suka ambil yang haram? Itu pertanyaannya. Kenapa? Karena itu memang rezeki dia, memang peruntukannya untuk dia. Kenapa berjudi? Nah, itu. Kenapa menipu? Rezeki itu memang dia punya. Nabi mengatakan apa? Orang itu tidak akan mati sebelum rezekinya habis. Takkan mati. Makanya orang yang betul-betul beriman, teguh, tauhidnya mantap, dia tidak akan mau mengambil duit, mencari duit, mendapatkan harta dengan cara yang haram. Kenapa? Karena memang itu rezeki dia. Saya kasih contoh, saya pernah selalu cerita ini, yaitu satu hari Sayyidina Ali membawa keledai ke masjid.
Dia sampai di masjid, dia nak solat. Dia tengok tempat, tak ada tempat nak ikat. Mana keledai nak ikat? Tak ada tempat. Ada satu laki-laki, dia tak kenal laki-laki itu, duduk depan masjid. Lalu Ali mengatakan apa? Wahai anak muda, boleh tak kau jaga keledai aku sekejap ni, keledai saya ni, saya nak solat. Anak muda pun boleh, dia cakap boleh. Ini anak muda tak ada kerja punya. Lalu Sayyidina Ali solat. Sayyidina Ali solat agak lama sikit. Nah, ketika itulah setan mengacau. Apa kata setan? Kau bawa ni keledai ke pasar, kau pergi jual. Ali bukan kenal kau. Yang tumpang keledai ni pun tak kenal engkau pun tak kenal dia sangat. Engkau jual, engkau hilanglah, kau makanlah. Ini apa lagi? Digosok. Kebetulan laki-laki pemuda ni pun tak ada kerja. Digoda oleh setan, akhirnya tergoda. Lalu dia bawalah keledai ni ke pasar, dijual. Bila Sayyidina Ali keluar, lepas solat, keluar masjid, dia tengok keledai dah tak ada. Ada satu orang tua lalu. Dia tanya, wahai orang tua, ada nampak tak laki-laki muda bawa keledai? Kata orang tua ni, kalau tak salah aku, itu laki-laki lagi jual keledai kat pasar tadi. Aku tengok dia lagi jual keledai itu. Maka Sayyidina Ali pergi ke pasar. Sayyidina Ali tidak mau membuat orang malu depan orang ramai, aib. Cuma dia tengok dari jauh. Dia mau tangkap boleh, cuma dia tak mau orang ni malu nanti. Dia tengok aja. Berapa jual belinya? 25 dirham. 25 dirham. Maka Ali mengatakan, sebenarnya kalau dia jujur tadi, jujur saja, aku dah berniat, kata Ali, waktu masuk masjid, aku berniat, kalau dia amanah, aku nak kasih dia 25 dirham. Ada niat Ali tadi. Ini menunjukkan apa, kata Ali? Inilah rezeki. Engkau nak ambil cara halal pun 25 dirham, engkau nak ambil cara haram pun 25 dirham. Cuba engkau sabar sikit tadi, kau dapat 25 dirham halal. Kau sabar sikit, 25 dirham halal. Tapi kerana engkau tak sabar, kau nak cepat, kau ambil yang haram. Jadi sekali lagi jemaah berbahagia, soal rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah. Kita tak tahu berapa banyaknya. Tugas kita satu, usaha untuk mendapatkan itu. Yang kedua, ikhtiar. Yang ketiga, doa. Nah, setelah tiga ini kita lakukan, apa hasilnya? Itulah tawakal. Ini selalu saya sampaikan. Jadi sekali lagi jemaah berbahagia, sama ada kita nak ambil cara halal atau cara haram, tidak akan menambah rezeki kita. Kalau memang itu rezeki kita akan sampai. Masalah sabar atau tidak sabar aja. Kebanyakan orang tidak sabar. Nah, jamaah yang berbahagia, coba ada beberapa kes ya, saya sampaikan. Pertama, satu hari Rasulullah SAW tawaf, ada satu laki-laki, badannya berdebu, rambut kusut masai, lalu mengangkat tangan berdoa, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Tuhan, Ya Allah, Ya Tuhanku. Apa kata Nabi? Engkau berdoa Ya Rabb, Ya Rabb, bagus. Wa malbasul haram wa ghuzya fil haram fannaru aulad fa anna yustajabalah. Maaf, fa anna yustajabalah. Apa kata Nabi? Baju yang kau pakai ni sumbernya haram. Dalam perut engkau ni semua makan yang haram. Macam mana Allah nak kabulkan doa engkau? Tuh. Jadi orang yang makan sumber yang haram, doanya ditolak. Perhatikan Al-Quran, surah Al-Baqarah 172. Ini rujukan kita. Surah Al-Baqarah 172.
sahabatku, semua kita pasti ingin menjadi ahli ibadah. Semua kita. Kita sangat ingin menjadi orang yang ahli tahajud. Kita ingin menjadi orang yang rajin baca Quran. Kita ingin menjadi orang yang penyabar, yang ahli zikir, menjadi ahli ibadah. Maka Quran mengajarkan kita surah Al-Baqarah 172. Pelan-pelan baca dia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Kalau kita merasa punya iman, maka Allah panggil kita. Allah panggil kita, wahai orang-orang yang beriman. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kata Allah, makanlah rezeki yang baik-baik yang aku dah siapkan. Allah dah siapkan rezeki yang baik-baik, engkau makanlah. Makan. Semua benda baik, makan. Rezeki yang baik-baik, sumbernya halal, makanlah. Apa kata Allah? Ya? Washkuru lillah, dan bersyukurlah engkau kepada Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, sekiranya engkau betul-betul nak beribadah kepadaku. Jelas sudah. Jadi kalau kita ingin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi ahli ibadah, dua syarat. Dua saja, tak banyak. Kalau kita ingin menjadi ahli ibadah, orang yang tekun melakukan ibadah, rajin solat tahajud, rajin ke masjid, maka dua. Pertama, dari Al-Quran mengatakan apa? Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah rezeki yang baik-baik yang Allah siapkan. Jangan sentuh benda yang haram. Jangan ambil sumber rezeki yang haram. Tipu, riba, apapun sumber yang haram, kau jangan ambil. Cari sumber yang halal. Itu syarat pertama. Sebab apa? Maaf saya katakan, apa yang kita makan, saya ulang balik biar faham, apa yang kita makan akan menjadi darah daging. Dan setiap yang kita makan tu diantaranya akan menjadi sari pati. Di antaranya apa? Sperma, air mani, maaf. Lalu air mani itu, sperma itu jatuh ke rahim istri, sumbernya yang haram. Macam mana itu? Mana mungkin mengalir air bersih kalau pancurannya kotor? Apa kata Nabi? Nabata minasuti min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka neraka lebih baik buat dirinya. Sahabatku, perhatikan baik-baik. Orang kalau sudah tak peduli halal haram, judi dia buat, tipu dia buat, dia tak peduli halal haram. Yang dia ada 3S, halal haram hantam. Semua dia buat. Orang ini jangan harap nak buat ibadah. Jangan harap dia nak solat. Jangan harap dia nak puasa. Jangan harap nak keluarkan zakat. Kenapa? Nabi mengatakan nabata minasutif, ya, min haram fannaru aulabi. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, maka neraka lebih baik buat dirinya. Artinya apa? Bila sumber yang dimakan sumber yang haram, maka amalan-amalan neraka lah yang akan diamalkannya. Dia tidak dapat mengamalkan amalan surga. Dia boleh pergi London, dia boleh pergi Paris, dia boleh pergi Amsterdam, tapi dia tak ada hati nak pergi Mekah. Itu dia. Dia boleh ajak kawan makan, dia boleh ajak member makan, kawan satu pejabat makan, tapi dia tak ada hati nak kasih makan orang miskin, anak yatim.
Itu dia. Dia boleh belanja sana belanja sini tapi nak sedekah tak. Semua amalan neraka dia boleh buat. Tapi nak mengamalkan amalan surga dia tak dapat. Itu bahayanya orang kalau dah terperangkap dalam sumber yang haram. Oleh karena itu, jamaah yang berbahagia, ya, hati-hati. Malaikat yang turun dari Baitul Maqdis akan berseru, siapa yang mengumpulkan harta yang haram, maka Allah tidak akan menerima semua amalnya. Kalau dah Allah tak terima amal kita, apa nak buat lagi? Kemana nak tolak mana lagi? Yang hanya menerima amal kita cuma Allah. Nah, kalau Allah dah tolak, kita nak bagi siapa lagi? Maka sekali lagi jemaah berbahagia, berusahalah semaksimal mungkin mendapatkan rezeki yang halal. Ya. Jangan mau digoda setan dengan mengambil barang-barang yang haram. Okey. Selanjutnya, malaikat yang turun di kubur, ya, dia akan berseru pada orang Islam. Apa katanya, wahai ahli kubur? Apa yang kamu senangi dan apa yang kau sesali? Mereka menjawab, ya, kami menyesali umur kami yang lewat begitu saja tanpa mengerjakan amal soleh. Kami senang kepada orang-orang yang membaca kalamullah Al-Quran, rajin mendatangi pengajian majlis ilmu, senantiasa membaca salawat untuk Nabi SAW, dan yang mohon ampun atas dosa mereka. Kami sudah tak dapat buat perkara itu. Okey. Jemaah, semua orang dalam kubur itu menyesal, biar tahu. Semua. Orang alim menyesal, orang zalim lagi menyesal. Orang baik menyesal, orang jahat lagi menyesal. Kalau orang jahat menyesal, kenapa menyesal? Karena dia berbuat jahat di dunia, tipu sana, tipu sini, zalim sana, zalim sini, lalu mati dalam kubur mendapat azab, maka muncul penyesalan. Apa katanya, seandainya aku tahu azabnya begini pedih, aku tentu tak buat perkara benda macam ini. Tapi dah terlanjur. Orang baik pun menyesal. Kenapa menyesal? Dia sudah berbuat baik, begitu masuk kubur dikasih nikmat, Allah balas kebaikannya, lalu dia menyesal. Apa katanya? Andai kata aku tahulah balasannya begini nikmat, tentu aku buat lebih banyak lagi. Ada penyesalan semua. Nah, ketika malaikat bertanya kepada ahli kubur, ya ahlal maqabir, limaza taqtabituna wa ala maza tandamuna? Apa yang buat engkau menyesal dan apa yang menyenangkan engkau? Maka mereka menjawab, kami menyesal kerana umur kami berlalu begitu saja. Jamaah, sahabatku, setiap pagi, ingat baik-baik, mari sama-sama kita mengamalkannya. Setiap pagi bangun tidur, baca doa, bukan baca WhatsApp. Kita pula baca WA dulu, bukan baca doa. Bangun tidur minimal sebut kalimat Alhamdulillah. Kalau boleh disempurnakanlah, Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Ya Allah, terima kasih, segala puji bagimu ya Allah, yang telah menghidupkan aku setelah mematikan aku, dan kepadamu kami akan kembali. Tapi paling tidak Alhamdulillah. Setelah itu buat statement dengan Allah. Buat statement dengan Allah. Apa itu statementnya? Setelah baca doa Alhamdulillahillazi ahyana sampai habis, lalu buat statement dengan Allah, perjanjian dengan Allah. Apa perjanjiannya? Raditu billahi rabba wa bil islam madina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. 3 itu. Saya ulang balik. Pertama, ucapkan raditu billahi rabba. Ya Allah,
aku ridho engkau sebagai Tuhanku. Ini penting. Ketika kita ridho Allah sebagai Tuhan kita, insya-Allah Allah akan ridho dengan kita. Bila Allah sudah ridho dengan kita, maka Allah beri kita rahmat. Allah akan tuntun kita, bimbing kita untuk mendapat keridhoannya. Jadi pagi-pagi sebut ya ilahi ya, ya Rabb, raditu billahi rabba, ya, raditu billahi rabba, aku ridho engkau sebagai Tuhanku. Yang kedua, wabil Islam madina, wabil Islam madina, dan aku ridho Islam sebagai agama. Wabil Islam madina, aku ridho Islam sebagai agama. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah, dan aku ridho Muhammad sebagai nabi dan rasulku. Itu. Lalu berpikir. Apa pikirannya? Tanya dalam hati, untuk apa Allah masih panjangkan umur kita? Tanya itu. Setelah nyebut raditu billahi rabba wa bil Islam madina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Ya Allah, hari ini kau panjangkan umurku. Engkau masih beri aku kesempatan untuk bernapas. Engkau masih beri aku kesempatan untuk menikmati hidup di dunia ini. Untuk apa? Apa tujuan kau ya Allah? Dua. Pertama, Allah ingin kita mengumpulkan amal-amal soleh sebanyak-banyaknya untuk bekal kita ke akhirat. Dikasih kesempatan, ambil kesempatan itu. Jangan sia-sia. Orang dalam kubur mengatakan tadi apa? Kami menyesal karena waktu kami dah habis sia-sia begitu aja. Engkau orang boleh baca Quran, kami dah tak boleh. Engkau orang boleh duduk di majlis ilmu, kami dah tak boleh. Engkau orang boleh berzikir, kami dah tak boleh. Ini orang kubur cakap. Nah, kita yang masih ada di bumi macam mana? Takkan nak relax brother, relax, brother, relax. Sampai bila nak relax? Ya kan? Sampai bila? Oleh kerana itu sahabatku, pertama, kita tahu baca Quran itu apa? Satu huruf 10 pahala. Kita tahu. Alif lam mim. Alif 10, lam 10, mim 30 pahalanya. Pertanyaannya berapa ayat kita baca satu hari? Berapa banyak tasbih kita baca satu hari? Berapa banyak sedekah kita berikan setiap hari? Nah, itu semua amalan-amalan yang menerangkan kubur. Itu yang pertama. Allah beri peluang kita untuk melakukan amal-amal soleh. Itu sebab Allah hidupkan kita hari itu. Yang kedua apa? Allah beri peluang kita untuk bertaubat kepadanya. Karena Allah tahu kita banyak salah. Allah tahu kita banyak salah. Jamaah yang berbahagia, coba hayati betul-betul. Kalau hati kita lembut, bukalah Al-Quran surat Az-Zumar 53. Tapi bacanya jangan laju-laju. Baca pelan-pelan, hayati betul-betul. InsyaAllah jatuh air mata kita. Mana kita tak bersalah? Mana kita tak berdosa? Siapa kita yang tak pernah melakukan kesalahan? Pasti. Hari-hari kita bersalah. Terkadang kita dah berusaha buat baik, kita solat, kita usaha dan minta sama Allah, ya Allah, tunjukkan aku jalan yang benar. Ya Allah, hindarkan dari maksiat. Kita dah berusaha. Tapi setan canggih ya, Bu. Dia memang hebat rayuannya. Ingat ya, selalu saya sampaikan, orang yang lemah iman, kalau iman orang itu lemah, masih boleh buat amal soleh, walaupun kadang-kadang agak terlambat, solat agak lambat, mungkin solat agak lalai, itu iman yang lemah. Kadang dia buat amal soleh juga, tapi agak kurang lah. Jadi orang iman yang lemah ini solat juga kadang-kadang, cuman dia lah main-main lah. Ada kadang last minute dia solat. Tapi ingat, hanya iman yang kuatlah yang boleh meninggalkan maksiat. Itu. Iman yang lemah tak boleh tinggalkan maksiat. Dia boleh buat amal soleh, tapi untuk tinggalkan maksiat itu hanya iman yang kuat. Makanya meninggalkan maksiat lebih utama dari taat.
kata ulama. Solat mudah. Puasa itu banyak orang buat, meninggalkan maksiat. Wah, itu berat. Nah. Jadi Allah kasih kesempatan lagi kita berbuat baik, untuk bertaubat. Perhatikan surah Az-Zumar 53. Allah panggil kita apa? Wahai hamba aku. Dia panggil kita wahai hamba aku yang melampaui batas. Tengok, Allah tidak marah. Dia panggil dengan bahasa yang lembut. Wahai hamba aku yang melampaui batas, jangan engkau putus asa dari rahmatku. Tengok. Makanya jangan sekali-sekali mengatakan dengan orang, kalau ada orang, kita tahu orang itu jahat, kita bilang, kau ni kan ahli neraka, Allah tak akan ampunkan dosa engkau. Jangan. Jangan. Haram hukumnya itu. Jangan. Allah mengatakan jangan putus asa dari rahmatku. Tidak ada dosa yang Allah tidak ampunkan kecuali syirik. Itu pun Allah akan ampunkan kalau betul-betul bertaubat. Allah sangat penyayang. Tinggal kita lagi nak bertaubat atau tidak. Itu aja masalah. Ya. Di dalam kubur itu apa? Menyesal. Mereka dah tak boleh baca Quran. Mereka dah tak boleh duduk di majlis ilmu. Mereka dah tak solat. Mereka dah tak berzikir. Makanya mereka mengatakan, kami menyesal umur kami berlalu begitu saja tanpa amal soleh. Itu kami sesali. Dan yang kami senangi apa? Kami tengok orang baca Quran, Allahu Akbar, kami dah tak boleh. Kami tengok orang duduk di majlis ilmu, kami dah tak boleh. Pada itulah menyenangkan kubur. Kami tengok masih ada orang bersedekah, kami dah tak boleh bersedekah. Ada orang bangun tengah malam tahajud, kami dah tak boleh. Pada itulah amalan-amalan yang menyenangkan orang ahli kubur. Ingat, jemaah yang berbahagia. Ya. Hujan turun, dia tak tunggu kita siapkan payung. Tak. Hujan turun, tidak menunggu kita siapkan payung. Engkau siap payung, kau tak siap payung, kalau dia nak turun, turun. Sama. Mati, dia tak tunggu kita taubat. Kau taubat ke tidak, cukup time dia, mati, selesai. Sama. Hujan turun, tak tunggu kita siapkan payung, mati pun datang, tak tunggu kita jadi orang baik. Ingat-ingat itu. Yang kita takut apa? Sedang kita berbuat jahat, sedang kita bermaksiat, ketika itulah mati datang pada kita. Summa na'udzubillah, su'ul khatimah. Makanya malaikat turun di kubur mengatakan apa? Apa yang membuat engkau menyesal dan apa yang membuat engkau senang? Kami menyesal karena waktu kami sudah habis, berlalu begitu saja tanpa amal soleh. Dan kami sangat menyenangi orang-orang yang boleh baca Quran, orang-orang yang hadir di majlis ilmu, orang-orang yang bersedekah, orang-orang yang berzikir di dunia. Kami dah tak boleh. Nah, gunakanlah, manfaatkanlah umur yang ada ini. Selanjutnya mereka yang malaikat yang turun di pasar, dia berseru, wahai segenap manusia, awas dan waspadalah, karena Allah Ta'ala mempunyai ancaman dan siksanya. Maka hendaklah ia segera memperbaiki diri dan bertaubat dari dosanya. Kami telah menakut-nakuti kamu, namun kamu tidak takut. Seandainya saja tidak ada orang-orang yang khusyuk beribadah, bayi-bayi yang menyusu, binatang-binatang yang terpelihara, orang-orang yang rukuk, niscaya telah ditimpakan siksaan atas kamu. Nauzubillah min zalik. Malaikat yang turun di pasar, dia berseru, apa dia cakap? Ya, perbaikilah diri, perbaiki dirimu, segera bertaubat, segera bertaubat sebelum ajal sampai. Maka selalu mengamalkan doa apa? Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Allahumma rzuqni
taubatan nasuha qoblal maut. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qoblal maut. Ya Allah, anugerahkan aku rezeki untuk bertaubat sebelum maut datang pada aku. Beri aku rezeki dengan bertaubat sebelum maut datang kepada aku. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qoblal maut. Kata malaikat, kami dah takut-takuti engkau dengan neraka jahanam, dengan azab kubur, tapi engkau orang tak takut juga, berani juga. Maka apa kata malaikat, kalau bukan karena ada bayi-bayi sedang menyusu, kalau bukan karena bayi sedang menyusu, kalau bukan karena binatang-binatang ternak, kalau bukan karena ada orang rukuk, ya, masih ada yang khusyuk ibadah, kalau bukan karena mereka tu, sudah lama Allah azab engkau orang semua. Maka kita bersyukur selagi bayi masih ada menyusu, selagi ada orang solat, rukuk dan sujud, selagi itulah azab Allah tidak ditimpakan pada orang Islam. Tapi kalau rukuk orang dah tak ada, bayi dah tak menyusu, orang dah tak bawa anak, beza. Kalau zaman saya dulu, orang cakap banyak anak, banyak rezeki. Zaman dulu. Sekarang orang cakap apa? Banyak anak, banyak risiko, dia cakap. Zaman sekarang begitu. Zaman saya dulu, banyak anak, banyak rezeki. Zaman sekarang, dia tak berani cakap. Sekarang cakap apa? Banyak anak, banyak risiko. Itu heran saya. Padahal dipikir-pikir saya dulu, saya adik-beradik 16, 14. Adik mak saya tu 18 kalau salah saya. Yang nombor bongsu 16. Main belas-belas saja. Itu pula jarang dulu. Banyak anak, banyak rezeki. Zaman sekarang sebut 4 dah, menganga dah. Berapa anak kau? 6. 6 kata. Langsung terkejut ni. 6 langsung terkejut. Kita dulu, saya 14. Adik mak saya 16. Yang bawah mak saya lagi. Tak berapa? 14 lah. Tak ada 10. Dulu kan ilmunya itu banyak anak, banyak rezeki. Itu dulu. Sekarang pula tak ada banyak anak, banyak risiko, dia cakap. Allahu Akbar. Ya. Oleh kerana itu mari jemaah berbahagia, sama-sama kita sadar, ya, terutama jangan sentuh barang yang haram, jangan ambil barang yang haram, kerana akan menolak semua amal kebaikan kita nanti. Yang kedua, sadarilah bahawa hujan turun tidak menunggu kita siapkan payung. Sama, maut itu datang tidak menunggu kita jadi orang baik. Sudah banyak yang menyesal dalam kubur itu. Yang ketiga, mari kita perbaiki diri kita sehingga kita menjadi hamba-hamba Allah yang baik. Demikian yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Terima kasih atas perhatiannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.